amigos, bienvenidos una vez más a su segmento de Viviendo Checklist. En esta oportunidad te voy a dar los requerimientos básicos y necesarios para la instalación de tu microondas con marco. Lo primero que tú tienes que tener es cuáles son las medidas necesarias para la instalación de tu equipo. Y estas pueden variar según el modelo y la forma de instalación de tu microondas con marco. En esta ocasión ya tenemos un microondas que incluye el marco, por lo cual las medidas que este horno necesita son totalmente diferentes a las que generalmente conocemos. Sin embargo, hay modelos específicos que traen un requerimiento especial para poder colocar el marco por aparte. ¿Qué significa esto? Que por un lado viene el microondas y por otra parte te distribuyen el marco, ¿ok? Las medidas que tú necesitas para colocar tu marco van a basarse según la torre de hornos que tú vas a formar. ¿Qué significa esto? Que si va a ser torre de horno de 60 centímetros o de 30 pulgadas. Para este tipo de instalación, los microondas requieren lo que es un toma independiente de 110 a 120 voltios. Es muy importante que a este tipo de electrodomésticos que generan un voltaje mucho más alto en su funcionamiento puedas colocar un protector de voltaje, especialmente para los microondas. Una vez tengas tú estos requerimientos, la instalación de tu microondas va a ser muy efectiva. Te voy a dar un pequeño tip si deseas instalar tu microondas en una torre de hornos. El pequeño tip que necesitas es poder dejar un entrepaño al finalizar la instalación de tu horno. ¿Qué significa esto? Que una vez el horno termine, tú colocas tu pequeño entrepaño y de acá para acá arriba vas a tomar las medidas necesarias que el electrodoméstico o la ficha técnica te requiera. Con estas medidas tú vas a poder instalar tu electrodoméstico. Recuerda que las medidas y requerimientos electrónicos como en espacios pueden variar según el microondas que tú vayas a instalar y según el marco que tú deseas también poder colocarlo. No necesariamente puede ser un marco de acero inoxidable, sino que también puedes colocarle un marco de madera. Espero que estas recomendaciones te puedan ser muy útiles para poder instalar tu electrodoméstico. Muchas gracias.